Norok hinkai jotono saiman bai kena ambasani Susmita Dewarma 16 bosorni khoroksa bwrwi bini ama bai phone thungo poriya abodi hinchaba bagai porok sarwi thithanga hinkai bo tangai thikya tamo hinjagi thikya abo saimana bagai norok o video no last jora kaham ke nadi jotono lamsugani YT channel o norok hinkai pulani simi last jora kaham ke nadi kaham ke bujinai aboni bagai norok video no cut eba skip ta khadi jodi norok video no cut khakyan ke je main kok tomoni abono kaham ke buji mangalak abona sanai last jora kaham ke nadi o burini kami ingkha ambasani tei bini mung Susmita Dewarma borokni nogo joto chupchap kaham tonglaima jora Susmita mobile thungui tongo apuro bini ama bono saka hor umanu keda yakarui porisidi a jora Susmita saka I tai kisa hinmang onek jora nakha apro bini ama bo kok thaisamang barbar ma saka hnei apro jolima jora ba kotuk jakha din sal phakyai mobile a jaga tamo tongei asuk hopung sabung ma ekherak lakhya poriya tongba sidi hudda hopung sapung tabule nasik malia apro Susmita saka tei kisa hinkai nengkai bujiada tamo hnei bin ama saka nin bokhrang deli tei kisa hinmang khunjo se lalia tangi hinkai agi roko bahaino Susmita no hopung sabung belai oborkai mobile thumanu kahinkai bini ama belai joli jago chana joramaya nungna joramaya hnei agibo kotogo haipano agi rogo kotok jaka hinkai Susmita nokni ongkor thango parani nok gana gini jati rogni aro haipano thuna jorakai tewaisa nogo kifil phai thopayo sem abuti kahaikeno a thimani dinwo bo Susmita phone thungui tongo apro bini ama bono kotoka apro Susmita phone thungui tongmani ekdom tensioni jora phat sakai basai bini amano joli jagai nokni ongkor thangka bono nokni ongkor thamanogui bini ama wansuka cherai rogno kaham sajaka hamyase wansubayo a phone mang hopung sabung thungu hnei kisa sajakmani base joli jagai thangjauka Susmita no nokni ongkor thamanogui bini ama kuno salia tangi hinkai agi rogobo nokni ongkor thangka hinkai tesa phirogui phayo ati kahino bini ama bukhaw bisungo chobui tongkha ani sajakma joli thangpano tesa nogo phirogui thopayo bini ama kha bising wansuk tongkha tangi hinba agi rogobo ongkor thangpano tesa nogo phayo abuni bagai phiaba abuni olo je bini ama bukha chongui tongmani nanglia nokni ongkorui naiba Susmita no kotok sorojakse nuksiwo chadol eba rukutubai abono nugui nokni borok belai bukha hamya kha hamya dukhu nanglajak tabuk video ni main kok abono Susmita belai phone thungma bagai bini ama bono jora mapa saimalia porna jora saimaya hnei kotoka apro Susmita atomsa joli jagai nokni ongkor thangka abuni olo bini ama nokni ongkor naikya hinkai Susmita no kotok sorojak kwthai mankha last kok abono sanai sak suicide eba thaimani abo kahamda wansuk je sak thainai bo ekdom chaya asuk thamchibai bahake tongnai o hayungo nung jodi nokni ma babu baise kahamkai tongmaya ma babuni kokse khanatok jakya hinkai wansuk sidi o duniao nung kebo bai kahamkai tongmaya abo kaise kubui chini ma babu jotoni bwsano kaham khaina bagino cherani simi nayi asuk kusu kotor swnamo phiaba a kokno baksa wansukya tongthoksa thokma tongkha hinkai simi ma babu kaham jodi bui kahai tongthoksa thokma gurugya hinkai ma babu hamliya ang abono sanamusungo ma babu hamchama kahai nono kebo hamjakmaya jesuk nini bukhani hamchama chala eba buri phanung thung chini ma babu hamchama suk kebo hamjakmaya aboni bagai borok chugno je samani abu chini kahamni bagino sawo abono hamya wansugui asuk thamchi phonugui tamo manai